sudah Mi. Udah. Ntar teman di situ. Ayo masuk. Ada hujan lapo dan dia hujan lapo. Yuk. Ayo masuk coba, masuk coba. Hujan lapo ke? Kau tidak ada temanmu. Ambil hujan lapo itu, ambil hujan lapo. Itu nanya ke bapak ini, marah ke bapaknya. Ayo masuk, udah. Dingin, bukan nanti sakit kok.